Рушьби Смыр абаҩхатәра ҟаимаҭ змаз поетын дахьыҟаз анаҩс, патриот дуун, ижәлар рхьаа ихьаан, амилаҭ хақәиҭратә қәԥара активла далахәын. Рушьби Смыр ажәеинраалала иҩу ирҿиамҭақәа еихышәшәа ицоит. Ахәылԥаз аҟны иқәгылан ицәажәоз ирҳәон иара аҟазшьа бзиа шимаз, иԥсадгьыл азы игәы шыбылуаз. Рушьби Смыр иажәеинраалақәа ирылхны иаԥҵан акымкәа ашәақәа, урҭ нарыгӡахьан ансамбльқәа «Ариҵа», «Ахьышьҭра». Иара убасгьы Џьырхәатәи абжьаратә школ аҟны еиҿкаау ахәыҷқәа рашәаҳәаратә коллектив «Кьараз», дара ахәылԥаз аҿы иқәгылеит. Рушьби Смыр иҭоурыхи ирҿиареи ирылацәажәоз рхыԥхьаӡараҿ дыҟан иара ибзиаӡаны дыздыруаз, изааигәаз Владимир Занҭариа. Рушьби Смыр дыруаӡәкуп амилаҭ рҿахәҳәаҩцәа дуқәа, ааԥсара зқәым рбираҟнагаҩцәа, иажәеинраалақәа, ибалладақәа, ипоемақәа, ихшыҩзцарақәа, иахьатәи ҳхьаа, ҳагәҭыха, уаҵәтәи ҳԥеиԥш, ҳгәыӷра ирыцныҟәоит, ашьхацамҩа ҿыцқәа каххаа ирзааныркуеит. Дшыҷкәынӡаз дыӷәӷәаӡа дналагылеит иара, аамҭа кьаҿк иалагӡаны ацәқәырԥа ду зырҵысыз аԥсуа литература аӡеибафараҿ. Апоет Рушьби Смыр иажәеинраалақәа атәым бызшәақәа рышҟа еиҭаган. Иара еснагь аџьабаа адибалон атәым ҳәынҭқаррақәа рҟны инхоз ҳџьынџьуаа рыԥсадгьыл ахь рырхынҳәра. Мсааигәа Лора-ҩыџь дҳаигәырӷьеит, даҳԥылт, шәыззаазгаз, иҳәеит. Абыржәы, нас, амза сгәалашәом, иаарласны шәыхҩык Ҭырқәтәылаҟа шәымцар ҟалаӡом. Ҳашԥацо, ҳашԥаауа, анс арс Гагра ҭацәуп, иҳәеит. Досу уажә инапы ахьихьуа Аԥсны инхо зегьы, нас, иблыз ыҟоуп, аӡәыҩқәа блуа, абиу, абарҭқәа рнапахьы иааргаанӡа, иҳәеит, шәцаны ажәлар, ҳџьынџьуаа Ҭырқәтәыла иқәынхо рызегьы иахьынӡашәылшо шәрылсны, апропаганда ҟашәҵа, арахь ирхынҳәтәуп. Изаауа, амала аӷба абрантәи ирзышьҭоит, рԥарагьы ҳара амала ииаҳгоит, дара арахь ишәзыргьежьуа изшәыргьежь, аха аԥсуаа мацара акәымкәан, дарбанзаалакгьы Кавказ иқәнагаз, иқәҵны ицаз, абарҭ рызегьы шәрылс, дадыгоума, чеченума, дызусҭазаалакгьы Кавказ иқәҵаз зегь ҳауаажәлароуп, абрахь идыргьежьратәы абри еиԥш иҟоу ацәажәара ҟашәҵа, иҳәан, ҳдәықәиҵеит. Рушьби Смыр еснагь дазааԥсон ахатәы бызшәа аиқәырхара, арҿиара. Иара иԥсы анҭаз иаԥшьгарала ауп ахәыҷтәы газеҭ «Агара» аҭыжьра ишалагазгьы. Еснагь лашарак зхылҵуаз, ахьы лазҵоз апоет Рушьби Смыр ихьынапқәа ирныҵыз иреиуоуп раԥхьаӡа аԥсышәала ицәажәаз ахәыҷтәы газеҭ «Агара». 22 шықәса ҵуеит, иҭыҵуеит, абжьы мыргаӡакәа, ҭынч, ԥшьшьала-ԥшьшьала, ахы ӡырымгаӡакәа ари агазеҭ. Иара ԥсыс дызхаз, ихаирҭәаауаз еснагь, дзеиҷаҳауаз. Аԥсны жәлар рпоет қәра ду кшны имҵызгьы, иара иаԥҵамҭақәа аԥсуа сахьаркыратә литература аҭоурых аҟны аҭыԥ ду ааныркылоит. Даур Инаԥшьба, Енвер Арџьениа, Адам Рџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра.